ir a comida. ¿McDonald's? Sí, hasta luego. Tengo mucha hambre. Ya he estado caminando por horas. Estoy perdido. ¡Hey! ¡Alguien ahí! ¿Por qué estás aquí? Estoy tratando de salir del bosque para ir a McDonald's. Por supuesto estás tratando de dejar el grupo. No, espera, porque no estás con el grupo. Estaba tratando de ir al baño. Pues buena suerte tratando de salir. Bueno. ¡Wow! ¡Ay, caramba! Mi rodilla. Blake, despiértate. Ven a hallar comida conmigo. Bueno, mucho hambre. ¿Qué es mal con tú? Me caí anoche y me torcí la rodilla. Aquí, usar esto. ¿Por qué estás simpática? Debimos hacer un refugio. ¿Qué te hace pensar con usted? ¿Quieres dormir en la lluvia? Hace frío. Encontré estos huevos de pájaro. ¿Son los cocinar esos? Creo que sí. ¿Qué pasa a la madera de fuego? No sé, estaba ahí anoche y esta mañana. Yo quiero ir a casa. Yo también. Hay que tratar de escalar la colina para ver si hay un lugar para afuera. Blake, ¿estás bien? Yo he visto a un chico. Te pegaste la cabeza muy duro. Hay que hacer campo aquí por la noche. Hay un hombre siguiéndolos. ¡Te lo dije! ¡Arriba, arriba! ¡Estamos fuera del bosque! ¿Dónde se fue? Esos 5 días parecían miserables. Veamos todo el tiempo. Frankie, Lakin, ven aquí. ¿Dónde están ustedes? Con el fin de enseñarle, chicos, una lección de naturaleza. Y para ver cómo ustedes sobrevivieran por ustedes mismos. Era gracioso. Era muy original. Sentí emoción que pasados 3 minutos. Soy de acuerdo. Muy bien, clase. Vuelta en la página 100 en sus libros. Hicimos esto ayer. Soy olvido. Todos tuvieron
un profesor suplente ayer. ¿Dónde estaba el señor Nelson? Tenía algunas cosas para cuidar de.